kanan mi kingaldo, biyam kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang patawad din kaya kami din sala mi kaya ka. Anti pa matawad mo ka rin mi kasala kaya kami. Namo kaya pa isal kung tuksyon nung kabos mo kami insablang maro kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, panalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, panalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pampong keng anakampong keng Espiritu Santo. Timo sa diyaran ligaya, ibating kamumulan niyo ni kapilan manganggamang kingalanganga. Ngayon po, pigulayan tayo po yung misteros kil ligaya. Imo mo na misteros kil ligaya, pangasubli ng mebiya ng Jesus. Igpamit yung kabano, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibano. Ang kakanan mi kingaldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang patawad din kaya kami din sala mi kaya ka. Anti pa matawad mo ka rin mi kasala kaya kami. Namo kaya pa isal kung tuksyon nung kabos mo kami kung sablang maro kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ni Diyos, ipanalaim kaya makasalanan. Yun niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pampong keng anakampong keng Espiritu Santo. Timo sa diyaran ligaya, ibating kamumulan. Yun ni kapilan man, manggamang kingalanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya kingapi ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo. Lalong-lal na retang mga ilan kingke kang pakalulu. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang apsan Jose. Panalangin mo kami. Apusan Rapel Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. Sa Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Panalangin mo kami. Haligan ming may papastol. Pakaluluan mo kami. Inka do misteros kin ligaya, pamaitas na banwan ng Jesus, pamaitas na banwang Yesu Kristo. Kami at suko banuam, isang banilagyo mo.
Datang kaya kami ang kariyan mo, pamintuan ng loob mo, kaya tusulip, antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, biyam kaya kami kingal dongeni. Ang po ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga magkipay saul kintukso nun ay kabos mo kami kisablang marok amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Ang kakarin sa blang babae, ito niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Ang kakarin sa blang babae, ito niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Ang kakarin sa blang babae, ito niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi amen. Bapong Mariam, ipmo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Jesus. Ligaya Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalahim kayong makasalanan. Ngiyanit king oras ng kamatayan mi Ligaya amen. king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Banal na Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilampaman manggamang kitang kingalangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na natang mangailang king kaya kang pakalulubo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo Lorenzo kami. Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo Aligan kami. ming may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misterios king ligaya, ikatlong misterios king ligaya, pamanipa na banwa, Espiritu Santo, karing apostoles at karing kang Maria. Igpami at suka banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Yung kakanan mi king Aldoldo, ibigay mo kaya kami king Aldong ngene. Ang pangipatawad mo kaya kami rin isala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Em kayong pangisal kin tukso. Kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ginun Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ginun Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ginun Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ginun Diyos at tsukeka.
Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Yesus. Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babayan mo niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Ligay king igpampong king anakampong king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong na ratang mangay lang king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo Aligan kami. ming may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapata misterios kinligaya, impang pangadala na banwa kaladwat katawan. Ikami at syo kabanwa, misang banilagyo mo. Datang kaya kami ingkarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo ay pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga magkipay saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngiyinit king oras ng kamatayan mi amen. Kapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, ituan niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan.
Nginit king oras ng kamatayan mi, amen. Mapong Maria, may mo kaking grasya, ang ginin Diyos sa tsukeka. Doon ka rin sa blang babae, at doon niya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Ligaya Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi, amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Banal na Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngin ikapilang paman manggamang kitang king alangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kay king apin ng impyerno. Yuli mo sa aligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ratang mangailangang kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldonan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ang kalimang misteros kin ligaya, ang pangakorona na banwan ng Birhen Maria, anting reyna ning banot at yato. Igpami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lub mo kaya tisuli Ang pantibanwa. kakanan mi king aldoldo, ibigay mo kaya kami king aldongene. Ang pangipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kayong paisal kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Santa Yesus. Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, at nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampong king anak ampong king Espiritu Santo. Santo. Timoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kay king aping impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ratamangailangang kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Down, bireng ka pong kalinis-linis sa nanyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nun niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Santa Yesus. Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan.
ngayon at king oras ning kamatayan may amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang ino ng Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may amen. Ligay kong igpampong keng anak ang keng Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. Bapo Rey na indong mamakalulu, bien pong yung mga panaligan mi. Bapo Bapo Rey na ikangawsan mi, ikang pepalakwan ang anak ng Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, darang kay tatangis ken king karing nilwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing mata mo mapamakalulu. Ang ponong mapupus na yung pangalakom ket isulit. Pakit me kay kami Jesus sa bunga ni masampa ni nga tiyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birena mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indunin Diyos. Baming apang intuloy ng pengako ng Iso Kristong ginutam. Manalangin ta. Diyos min malugod, dampat ni bugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan at pangasibling nebye. Kaya butan ipagkalam kaya kami ablas ni biyalang hangga. Daptan mo sa po kin Paulin pamigaga na kami. Karing misterios ning kasanto-santusan na rosaryo ni Birhen Maria. Atol min kalamnan natakam paning pangakuro. Uli na namang Kristo ang ginume. Amen. Kinlagyo ning ipapo ning anak po ang Diyos Espiritu Santo. Amen. May pagkapanapon po. Magflores de Maria Tana po, ang kalabing adwang aldo. Ding tapat kang Diyos may papalala. Amen. King lagyo ning ipapo, ning anak po ning banal na Espiritu. Amen. Manatili sana kay katamo yung pamaglingap at kapayapan ning Ginoo. Amen. Amen. Pamuklatay Pamuklatayamano. Kay ngarapan ng Diyos sa akakit ning tao in kayang kababan, kainan ating upaya at kayapan ning kayang miglalang. Para lang tayo, ing Diyos, huling sumangid ning kekatang kainan, ampong kapintasan. Kitmuan ng kata, ing dangalan ng pong kalingapan. King kekatang pamanalangin, aduan tamo ing pamamilata ng Maria, kanita manatili tamong manalig king alanganggang kayapan, ning malugod tang iba. Panalangin na pagmula, manalangin tamo, ipang mayupaya, ikaing ginung parangalan at pinuri ng Maria, dinan mo kisa ng pamisip, abyasang kilala, king kekang kayupayan, at pusong parating, biyasang pasalamat, king kekang kayapan, at pakalulu. Iti adwan mi kapamilatan ning anak mo, mabibit magari, manggaman king kapilan. Amen. Amen. Ako. Pamamasang iba't king ebanghelyo agpangkan San Lucas. At sinabi ng Maria, ing puso ko poporyan ning Ginoo. Magsayaya ing kaladwa ko, uli ning Diyos akakong talapagligtas. Uling ena ko kay lingwan, akong maluka ng alipan. Manibat ngeni aw sanda kong nuan ding sablang tao. Pauli na ni mga ragul abage, adi patana kanako ing mayupayang Diyos. Banal in lagyuna, kalulunusan no ring makitakot kayo. Karing sablang mituki-tuking lahi, inyat ining nyasat ining mayupaya ng takde, at simbolat na laring mga tasalub, ketang kapaluluan ning karelang nasa. Bigsak na lading ari,
ibat karing karelan truno, at dingat syuking kababan ilang tinas na. Di kakabyasan no ring danupan, pipakabsian no rin danupan, karing mangayap abage, at pipalakwan nung alang darla ring mabandi. Te paraning pingako na karing pipumpunan tamo, at dinatangya baning saupan ing Israel abalena. Te pakita naning pakalulu Abraham ang punding sablang lahi. Itiing maya pabalita ning kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pamigunam. Kalupan ning may sabi na po. Imbiyan ng Maria, metong yang pamamiya kapurian, at kapasalamatan king Ginoo, inganti kaniting pamamori, manibatan niya king pusong kakilala, king eganaganang bagi, magmula king Diyos, akakatas-katasan, mayupayat banal at sibol ning anggang lugod, king magnificent, i Maria, milalarawan niya, antimong pakakatawan, daring anawin, king Biblia. Inga manong anawin, makapatungkulya, karetang tapat king Diyos, taong lubos manalig king Ginoo, at emo king sarilirang kagiwan, maralas deti ilaring pakakalulo, ring kapos palad, ring malumbe, ring balo at ulila, ring yagit, pablasang deti, alalang panaligan, nunemo ing Ginoo. Pakilala na ning kanta ng Maria Carete, panaligan nunemo ing Ginoo. Pakilala ning kanta ng Maria Carete, king hanggang dapat dang ikatula. Antimoning pamiparangal karing king hanggang dapat dang ikatula, antimoning pamiparangal. Karing mababa, ing pamikabsi karing danupan, ing pamanyawop karing mayayalipit, miraras karela huli na ning mayupayang kasaupan ng Diyos. Ing kabagligtaran daring anawin, haliwa mo reting makwalto at mayupaya. Nune retang ating ketasan at manalig mo king sarilirang kagelingan. At eking lugod at pakalulo ng Diyos, karete bibiyang babala i Maria, sambulat noring painlalo katang kapaluluan daring karelang puso, pakuldasano king luklukan daring atyo king upaya, gisanganong pibandyan ding atinan, agpangkang San Lucas, i Maria yaing pekakatawan daring anawin, ding kalulu king Espiritu, ding tao mipnong kapanaligan king Diyos, ding pakakalulong antikareta, halalang aliwang panaligan at aasahan nunya mo ing Diyos. Balura deting kilalanan deting karelang kayalan, ila ring kikilalang ng kailangan ding parating Diyos, ang giyamang i Maria. Ing may piling magingin doon ng Diyos, balo ng kilala, ing kayang lechyan at meging pakumbabaya. Iya, ing peka masanting diling alimbawa, ring taong sa sambilan ng Jesus. Inyang sabyanang mipapalala, ring mababa king Espiritu, uling karelaya, ing kayaryaning banwa. Ngeni, manahimik tamo saugli. Ban migunam at manalangin, agpangking mensaheng dimdam tamo. Dalit apakibat. Poryaning puso ko ing Ginoo, matulay ang kaladwa ko kakong talapagligtas. Pupuryanan ing kaladwa ko ing Ginoo, at metulaya ing kaladwa ko king Diyos sa kasnawanan ko. Poryanin ning puso ing Ginoo. Pupuryanin ing puso ko ing Ginoo, matulalaya ing kaladwa kong kakong talapagligtas. Poporyaning kaladwa ko ing Ginoo at matulay ing kaladwa ko kin Dios akas nawang ko. At ting pakalulo na, may pagkalam karet ang ating takot kayo, karing dalandalana na dayi, ba't paking mula.
Pepakit na ngupaya ning kayang takde, simbulat no ring palalo ketang kapalaluan ning karelang puso. Pupurianing puso ko ning Ginoo, matutulay ang kaladwa ko king kakong talapagligtas. Pepakuldasano kinluklukan daring masikan, at ilang tinas na ding pakumbaba, kipnuanong mangayap abagye ding danupan, at tinabi nung salantaring atinan. Pupurianing puso ko ing Ginoo, matulay ang kaladwa ko king kakong talapagligtas. So paning Israel, kayang balen, anting pamigagana king kayang pakalolo, kang Abraham ampong kareng palipino, hangga king alang kapupusan. Pupurianing puso ko ing Ginoo, at matulay ang kaladwa ko king kakong talapagligtas. Pamangadi king rosaryo, Panalangin ning balen. Manalangin tamo kin Dios sa ibpata mo, ing kaya nga anak bistaman Dios siya, iya migpilit manatiling kapante ning Dios, bagkos migpakumbabayat mi katawang tao. Inya mitas siya at kayang lagyo, may paigit siya karing sabla. Adwan tamo, maging mapakumbaba tamo naman, at lubos magtiwala kaya. Sabihan tamo, Ginoo, pakaramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia, kanita kalupa ng Maria, maging halimbawa nining lubos a pamanalig king upaya ning idpa. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang tao, banketa, akit daing kayapan ning Dios, king pamanyulong ning sisinsya at teknolohiya, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing hanggang talasal pantaya, banketa, tagkilano puso, ning iba at kilalanding miglalang, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katamungan at syungin ni Kete, banketa, ipanalig talangan king Diyos ing sablatang pangimbutan at pamirapat dapat, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngini, manahimik tamo sagli, at adwan tamo ing sarili tang kayadwanan. O Diyos ay pami, at tularan niya sana ni Maria, king kayang maragul, akapanaligan keka, ikang sibol ning sablang kayapan, at kayupayan, ngenit kapilanman. Amen. Aldo, Aldo, kang Maria, gagale ket malsinta, uling yaing kekengindo, malugod kekeng tutong, king dalise pamamuri, king reina matas dili, ausan miyang birhenindo, malugod kekeng tuto. Manalangin tamo, Diyos ibang ginuning meto sikluban, ti panuanan mi at liningap, ingalipan mo'y Maria, lingapan mo kami naman sana, iking manalig, kingalang hanggang pakalulo mo. Panalangin pa magbindisyon ning Ginoo. Antabayanan na katasana ning mapamakalulong Dios at di na ng katang kapayapan king kay katang pamibiyebye. Amen. Amen. Idayo na katasanan nin Dios king eganaganang kaligaligan at di na no sana sikanan din kay katang puso king kayang lugod. Amen. Palablaban na saning kay katang kasal pantayanan, pag-asa at pamanlugod at po santaya sana i Mariang induna. Amen. Manatili sana kay katamo in Diyos sa mayupaya, Iba, Anak at Imbanal na Espiritu. Amen. Salamat po.
Magnobena na po. Indungalang musing ke kakedaralung banadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King Legionig pamponing anak amponing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimo nga anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod me ing dibinong anak mo, ban at busan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebye, at bandinan na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting matas adangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong igpa, patawaran mo kami, kim pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi pakaluluan mo kami, mi biyebeke sana kapilan man, at imong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mige kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakalulwan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena.
Pakamala na indo ning alang hanggang saup, manibat king krus, Yesus binye nakakya kami, ban maging indomi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngining adwan mi, ing kaya kang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at kapaketi king yato kaluguran na indo, biriyan mong dinaki kaking kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ning paning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian ang giyang emo atalus. Ikami man natin king krus, ampon kapag subukan. Paminsan-minsan, may bugna king isaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod na ning Diyos kaya kami. King pakibatanong anding panalangin mi, king bagay anong makananong lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang saling dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, naingisipan mila rin kekeng pigagap, emo pabos na ning kalingwan ming karing ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikea ka, kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos det hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan, ami kakawani kaya kami king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili milalam ning manto ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang saw, pinilira ka king reyna ning kekem pibale-bale. Bendisyonan mula rin kekem pamilya, king malusok ming lugod indo. Manano na sana nging sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawo. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapelanman, at mikalugod la, antimonong makanano ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, liguran dalasanat, pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela ing alimbawa na ning tune biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ang pampamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya na kanyeni. Dinan mo kaya nga masabal, king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake, kanita maging santungan nening kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo ang sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita, ing katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king indo ning alang hanggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng indo ning alang hanggang saw, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugudayin do, sopan mo kami. Banal doldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob antimoy kang anak Jesus. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamikaluguran mi king Diyos kabang kaba,
pauli na ning kasalanan ay sinisyan. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos yang magsalita kaya kami karing mga palyari king Biemi Aldoldo. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban Aldoldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban atalus ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, pon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugudayin du, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi antimong santungan ng Espiritu Santo. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso, miretang linapastangan kaya kami. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban apakilala ming dewa kanan ning pamandulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, king pibanjana niting yato. Malugudayin du, sopan mo kami. Banidake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugudayin du, sopan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugudayin du, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, taranet pasik na nga ni Santo Papa Francisco, ding obispo at ding sablang pari, lalong-lalo na yung kaya kaming kura paroko, yamong may. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones, king pamagpari at biya relihiyoso. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban adalami yung belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keya. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban king nanumang atotuklas dat apapalto, kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king kayarianing igpangatsubanwa. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugudayin du, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling me biye. Malugudayin du, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng me biye ning anak mo. Malugudayin du, sopan mo kami. Ngeni po tahimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan abalayan ning Diyos. Manano na sanang ipayabot ngan kaya kami ing ngalananga mong sawok. Ginu, binyemay Maria kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami king balang penandit. Ibiyemo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong nukumi sadsado,
induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin ang kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at tsukaking kasantusan-tusan na Eucharistia. Sa sambanda ka, metulayang igpa, king iya ampong ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumo kaya kami ing grasyang tunay at kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa, para kaya kami. Laus kaya sana loob magsalbat, karing kasalanan mi, at layon king gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alananggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ng gamitan, masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi, para kaya ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ingigpa, ing tinubod na ka kaya kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod. Ban ikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka, Gino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indu mo, ban maging indu miya ngalananggang sawop. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi uli ning kayang pamamilatan at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragol a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampong king alananggan ng sawop, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kakabanal-banalan na Trinidad, Igpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabiyaing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, ang aking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami ingulaganan ng kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang hanggang ating kapanamdaman paulining sakit, akilalara king makabilang lakaring mepili ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mo laking kekang kasakitan para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat mo yung pamanatbos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyunig pampo, ning anak ang po ning Espiritu Santo, Amen. maya pagat panapon po.
Maya pagat panapon po karing sabla, kaniting bandala misa, yabe tayo kim panalangin, kapasalamatan, balayaning maya papastul, antimurin, kapasalamatan dari Jessirin Joy Arsiga, Sita Celis Erwin Dizon, Nestor and Eleanor Angeles, para king karelang wedding anniversary, special intentions, dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Rodrigo Roque, Amilu Bacani, kambe daring karelang familia. Para king kebaitanang Maria Pangan, Sebastian Farel, Aris Jacob Mercado. Para king quick recovery ng Andre Louis Pineda, Eden Bisaya. Yabetala naman katamong kapatid Damiango na biye para king death anniversary ng Belen, 9 days ng Rodrigo. At ding kaladwa daring katamong kapatid, Yulino sana king maligaya ng kayarian, Leonor, Noli Sr., Edwin, Rodolfo, Gonzalo, Lydia, Erlinda, Vicente, Juanita, Javier. At ding aganagan ng kaladwa king purgatorio. At na, king Merkulis ng kanam ng Domingo ng pamanyubling mebye, at debosyon para king induning alangagang saup at nuwan na birhening Santo Rosario. Talakad tapo. Antipona para king pamagmula, busal ding sablang bansa, Ginoo, ikang kakong puryan, isalita ke ing lagyo mo karing kakong kapatad. Alleluia. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ko antimurin. kapatad, kaya katamo yung pagmasosyal iting banal na Eucharistia, kambiyaring kaya katang kapagnasan, kabang magdebosyon tamo, king induning alananggang saw. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa, at panyawad talang kapatawaran din kaya katang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pong santo. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bielananga. Amen. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, nung makananong pagmasosyan miing pamanyubli ng mebya ning kekang anak, makanyan mo naman makapagsaya ke sanang kayabe rin sablang santo, potang magbalik yang mitmong ligaya, ya ang mabibiyat magari kambemo, at ning banalay espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatadde ang gakarin Atenas. Kay bat migbalik Noman Berea, kambening panabili ng Pablo, king pakikitan Doris Silas at Timoteo, king pekamalagwang panahon. Tinalakad yay Pablo libutad ning kapulungan ning Areopago, at nga nang migsalita. Memalen ning Atenas, ikit kunat atangalan nung nukayo antikarelihiyoso. Uling kabang maglakad kuking kekong syudat at maglalawe karing lugal api sa sambanyo, menakit ko namang metong ayaltar anong makatatak ing antikanini. King Diyos ay epikabalwan, bistaman eye balo iting kekong sasamban, yangeni ing ipanaral ko ke kayo. Ing Diyos ame nga waking yato at king sablang at king yato, ya ing ginuning bawat labuat. Eya manuknangan ka rin templo at atela kaddaring tao,
Ni ene kailangan ing nanumang ay biening tao, king pamagobra na parakeya. Antining ya mismo ing babiebie at pangisnawa, at king sablang karing eganaganang tao. King metong mong tao, lelangano ring sablang lahi, bareng alanganapan ing mabilog ayato, at yamurin ing mituldong makapauna, nung nuya ang gamagluid ing balang bansa, at yan naman ing mituldo karing ang gana na ning balang metong karela. Makanya ning depatana, banding sablang tao, panintunande, at marahil, malyari ring atoklasan king kayakabaning pamanintunda, king dalan painturo keya. King kamatutuanan, eya marayo ing Diyos, king kaninuman kaya katamo. Antina ning kaya tamo mabibiye, at kikimot ampon magluwid. Antimoing sasabyanda naman ding poeta yu, itamongan tune anak nakatamo. Antina ning anak nakatamongan ning Diyos, ala tamong matulid misip king ingka Diyosana, kawangis ning isano mang megawa king ginto, pilak at bato ay nubog ning gelinga na pangamat at pandukit ning tao. Dapot enalapinsingan ning Diyos ding panahon inyang ding tao alalang balo. Dapot ngeni, yuyutos na karing sablang tao no karin lapaman, ing painggulot no king sablarang dewakan. Uling tinulduyang aldo anong nune ukuman king ganap akatuliran ing mabilog ayato king kapamilataning kayang pinili. Minyayang katunayan tungkol kaniti para karing sabla king kapamilataning pamipasubli ng mebye king taong ito. Kabuddim damdakang Pablo ing sasabyan ng pangasubli ng miening metong atawo, ding mapilan karela mi pakaylilang masikan, ding aliwa naman sinabira, bisa kepang damdam tungkol kanyan. Kay bat nanita, likwaneng Pablo ing kapulungan, me kiyani blakeya ring mapilan at meniwalala. Metong Yakareti i Dionisio, ing metong karing miyembro na ning Aeropago, at ing metong ababaing Milagwen Damaris, at ding mapilan pa. Mekoya Atenas i Pablo at tinaglusya Corinto. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, mipnuyeng banwat labwad king kekang ligaya. Mitmuyay ing banwat labwad, king kekang ligaya. Puriyan niya ing Gino, manibat king banwa, ikayong manoknangan king kakatas-katasan. Puriyan niya ikong kayang anghel, puriyan niya ikayong sablang sundalos na banwa. Mipnuyay ing banwat labwad, king kekang ligaya. Puriyan niya ikayong ari at sablang tao, prinsipi at sablang mamuntukan, ikayong kayanakan ababay at lalaki, matwa at pati na ring anak ang mga lati. Mipnuyay ing banwat labwad, king kekang ligaya. Bustan mo lang puryandeng lagyo ning Gino, ulinging lagyo na may gitiya ka ring sablang lagyo. Ingkayang ligaya, lalagpos king yato at king banwa. Mipnuyay ing banwat labwad, king kekang ligaya. Yaing minyesi kanan king bansana, inya sabla ng memalen karelayang puryan, ding memalen ning Israel at tutunang pakamalan. Mipnuyay ing banwat labwad, king kekang ligaya. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Baluta mo king ikristo tuneneng sinubling mebye, matagumpe ari malunos kake kami. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo, At keko, antimurin. pamamasa king maya pabalitag pangkang San Juan. Ligaya keko, o Ginoo. I Jesus nga nakaring kayang alagad, dakal ko paboring sabyan kay kayo dapat tayo pag yung pakiintindihan ngeni.
Panyatang ning espiritu ning katutuan, yung sumaw, kaya kayo ba naintindihan yung sablang katutuan. Uling iya magsalita, king kayang sarili, no magsalita, ya kaya kayo, king dimdam na at sabyan na laring bagi datang. Paligayan ako, uling sablang sabyana, kaya kayo, manibatan kanako. Ing sablang at tsuking ipa, kanako. Inya sinabi kong ing sablang sabyana kaya kayo, manibatan kanako. Kapatading mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pagkat panapon po kaya kongan. Ini pong kekatang makuya da ebanghelyo ngeni adwang punto po nga kakit ko. Ing mumunang punto, antiya mawari kanini. Anya pong Sabado, ating ko pong binles sa restaurant. Kaya di po king guwagwa itang Kyoto Ramen nga na. Kay ba't kaya po ng bendisyon? Balo yun na kanta. May hagkat niyang mangan. Na ako masakit agkat. Anya agad-agad linuklok ko. I was the very first customer kaya pong restaurant ita. Kay ba't na po ning mapila na pinandit, datang ya po ing order. Kay ba't naman niya tanglala dening aliwa pang customers ne po. So kaba pong serve din kaya kami, huling umiyan na kayong mangan, may nga pakurus ko. Kabe ko po ni sa Kristan, may ngurus yan naman, tsaka may gumpisang may nga di, grace before meals ne po. Aba tutuki datang nala naman order dening aliwa. Hapansinan ko, balan din tang order, kukurus mo naman. Kukurus la naman, may nga pangadila naman. Habig kaya sarili ko, o tagalang balaring mamangan kaya ni manguros nga ako. uli na po nitang may makyapos langan ne po. Pero it's a good sign. Nga kaya sarili ko, alam mo na, manyaman pala yung makapatuki keng kayapan. Makapatuki keng kabanalan ne po. Uiteng mo muna ng tuturo kaya katamo ng ebanghelyo ngayon eh. Ing espiritu nga na agyagana ka. Ban lumapit king apong Gino, managkatya, agkatana katamo, para king kayapan at king ganaka. Anyapin nung iti, apapakit mo. Nung iti, apapasyag mo. At kay ba't ikit daring aliwa, nung ayagyag mo la, nung kumbinsi mo la, at ayagkat mo la, ketang kekang maya pa dapat, aro katula na sigurong katula ning ginuuling mabiyang mabye, ing espiritu keka, uling yan naman yung pigkalub na keka tamo. Hoy tayong mumuna. Ing kadwa po, tungkol naman ketang ing espiritu talapamyeya. Bibiyang bibiye keka tamo. Yan yung kay po, I'm not quite comfortable po tang sabyandang kingwane ni nga pong Gino. Ara. Limbawa yung meto nga pakamala na may ngubye. Ne po gadang sabyan kingwana ng Lord. Ngara. Halimbawa po ay niyang misan makipangana ako na makarine ko. At yung kaya po nga kayabe, ining malambat mi nang kayabe nights, kaya matendugong kamaganak, mitukila mo. Kaya nga mi kaya, mo ami miss kula po nga na. Yan yung kaya po nga na, paninap kula, maralas, paninapan ko po nga na. Ako sinabi, nakapatutok nga ako. Alipa po nga na. Nagpapubis ang kuwana ng Lord nga na. Kuwana ng Lord. Mapangwaya. Yung kaya po, ating ko naman binles, nandin pa mo, sabi ko, tutu, sasabyan nyo kanita, kaya silaban la po kingwana ni nga pong Gino. Pero lawen nyo naman, nanuyay tang kingwana, matuwang bale, mabulok ka makanyan nga ko, datang gamit tamo, lumangan, pero ngayon lawen nyo bayungan, nga ganaganang at tsuketi. Kesa kitang lawen may ginong mangwa, lawen may ginong mamye. Babye na ngan, kaya katamo ing sablang bage, mayap, lakwas na, ing banal ay espiritu. Oy ning bibyena, ning ginu kaya katamo. Bibyene ing espiritu kaya katamo, bang kanita atalastas tamong masalese, ing kayang pangaginu kaya katamo. Ing sablang tiruna, ing sablang aral na, kasi nga nakiyaning ebanghelyo, pag yung pakiintindyan ngeni. Pero akwata mo rin nga pakiintindyan,
Bakit? Kasi binyene ng Espiritu kay katamo, bani buklat na la at ilwalas din kay katang kaisipan. Bangkanita, mas atalastas tamo tapakyabuta na ning kaisipan tamo nung makisanmetong tamo if we will cooperate to the guidance of the Holy Spirit. O yan ning tuturunan ni nga pong Ginoo kay katamo. Yapinitang muna, kalupa na ning Banal na Espiritu, panagkat ing kayapan, panagkat ing ganaka. At ing kadwa, kalupa ning Ginoo, binyening Banal na Espiritu kay katamo, ipagkalubtamo mo naman karinga liwa, ing talastas ketang aral at turuna, ay tamo mismo mi paliwanagan at midinan kamalinawan, pauli na ning saup na ning Banal ay Espiritu. Amen. Inyang Pablo, migsalita ya dikil king pamanyubling mebye, ring sopistikadong pagano ning Atenas, mi pakaylilang masikan. Mitmong kababan tangadwan king Banal na Espiritu ing ituro na katas sana karing bage datang. Ngatangan pong manalangin, ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. Ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O lubos mayupayang Diyos, balikdan mo ring inampun mong anak, lalong-lalo na ingkaya kaming papa, deng obispo mi at pari. Ipagkalub mong tayranda kami king obra ning hustisya, at king pamanatiling karapat-dapat king lugod mo. Ipanalangin mi keka, O Ginoo. Ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O Ginoo ning katutuan at katimawan, maging inspirasyon da kasana rin pambansa at popular ming pamuntok. Tayrande sa ingkarelang balayan, eking bayong kalungkutan, nuneking lalo pang maragol akatarungan at kalayan. Ipanalangin mi keka, O Ginoo. Ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O Ginoong Jesus, ipagkalub me ing kekang espiritu, karing dakal ang makabuklat palad a kayanakan. Ausan mong sumuyong lubusan, kimpa magtagulaling Kristiyano, ipanalangin mi keka, O Ginoo. Ari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. O maya pa Ginoo, pakalulwal mo ring daralan kasakitan, ding masakit, ding mikipinsala, ding makasukol at ding mamamate. Ipakit mo sa karela ing kekang kayapan at upaya, ipanalangin mi keka, O Ginoo. Hari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamungan. Iulino sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Hari ning ligaya, lawan mo ing kabilyan mi. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Hoy pa, panaligan ming pakiramdaman mo at pakibatan din ng malukaming siwala, kabang manalangin kami kapamilatan ng Kristong Ginuni. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, King Meto Sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalading tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ing Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, King Meto Sikluban ulining kekang kaya pantinggap niya nga lakayang pangmikeka lakay ba't kingubas at pipagalaning tao para kaya ka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ing Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwi ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan iting banal na pamilya bayan regalo, darakayanan mo kami king kekang dibinong biye. Ipagkalug mo kinging sablang bagay daraptan mi patnubaya na sana ning beluan king kekang katutuan. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka, Ket antimorin, nayorem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupurian da kaking lubos, maragulatula kaniting panauning pangasubling mebyay niyang i Kristo, meging sakripisyo paskwal miya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyo, meging katuparan dering sabla. Kabang daraw ning kayang sarili, karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit ning kayang sarili bilang ing pari, ing altar at ing kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubling mebye babayo ning mabilugayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ding kekang ligaya. Layon makyabe, kingalang tuknang dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan sasabi. Banal, banal, banalyeng Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa at ingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggaping pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata nakapiraso ne at binyene karing kayang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kanan niya iting kanakong katawan, hamidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo, at para karindakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupog mo, ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo, ing biyemi. Ginong Yesus, datang kang maligaya, kaya kami. Iniangin ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kigi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan meo, ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono.
Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan kim pangasubling mi at ding sablang mi ang unabye hamenalig king kekang pakalulu tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga kambening wana Virgen Maria induning Dios kambenang San Jose ing malang esposo rinwana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. King met mong kapanaligan at lugod king ipa, mahustapo, king panalangin at iruna, ning Ginoo. Ipami at suban mo, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kaya tesulit, antiban mo. Ing kakanan mi, king Aldo, hibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pay Saul, king Tukso. Nunay ikabus mo kami, king Marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang Marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miya ing luwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Hemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ngunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, tagpangking kaya kang kaburian. Mayapan mo yung kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibiya mo kay kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalakoking kasalanan ning yatun, wan laring mayaus, kingapuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ko, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Kaya kayo pong kapatid, mga tsuking karelang pibale-bale, na makatanggap king banal a komunyon, abayan niyo pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salbantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan kuwing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, o may kamo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong kiyang lubusan ing sarili ko keka. E mo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulo ang pon mapagmalasakit ay bami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakala tao. Adwan mingeni kaya kaing balikdan mo kaming mit mong lugod at yatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot may king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palasukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milaring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, narasi sa ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impa magtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panawon, ban mo gobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam ng puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus king sablang panganib. O maligayat kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Itamong ang po, panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwana Virgen Maria, kaya kayong Diyos, penibala ning anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na yung kapanaligan na, kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuwana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang iba, at tayran mo kami kindaklat ning biye, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. O mapamakalulugi pa, mananong na sanang deting misteryo, dinanda kaming bayong parasan, at yatad na kami, king metong bayong biye kayabe mo. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At kaya ko, Antimorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. King misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po.